Jotono no khulumkha, ani bumung hwnkhe Rita Debbarma. Jotono no lamsogo. Takarjala constituency khopjak Tipra Motha Kamalpur Surmani Tipra Motha sengkrak Pranajit Namasudra butharjakmano twi khatungmani himpathak khlaikha. Pandao manjaknai borom gwnang BJ Khatung Debbarma tei bukhukjwk TWF President Sabita Debbarma tei Block Party President borom gwnang Manik Debbarma, TWF ni Secretary bukhukjwk Biroja Debbarma tei Semol Debbarma tei Hayung Debbarma. Nai tongdi Bwkha TV News Channel o. Somoyo Kailabari ni maisai phirokma jorao lamao gari kasuwi bo gari kajak chini Pranajit Namasudra. Surma constituency ni boyos 42, bwsa khorokbrwi tongo. Bono BJP ni gunda rok lama kasuwi bono joralu da bai khai bokhrogo tankha, yak tukra tukra khe tankha, jagano on the spot no bo langma ma sokha. Tamni hinkhe borok tabuk uanajak, Tipra Motha sudu 20 ta seat simi confine ya, tabuk somogro seat o 60 ta seat no prai 50 ta seat rogo omo hai rogo belai ekta factor wngwi phaikha. Bongni bisingo wanjwi bosongni borok chini TCF, Tripura Citizen Forum ni khoroksa kottor member ebong bo khub sikkito borok, sinai nuknai borok, borok netritwo rwi tongo. Bonono mokol pengjakya wngwi, bono kena nangjagwi, bono kaisa sotro wngjagwi borok birodhi hisabe omo nugwi bono miya tong kosom tongnai borok, dophano hamjaknai ebong joto jatini kwthai tongnai hinwi omo hai borok kaisa bubagrani khorangno khwnawi bubagrano thansa chamnai, piyar batna he, piyarno baknai hinwi hwnai khwna tokjagwi wanjwi bosongni borok phano borok Tipra Mothano hamjagwi, Greater Tipraland hamjagwi phainai. Ei TCF ni member chini borom gwnang jai Pranajit Namasudra bo miya horo omo hai khe Kailabari ni maisai phirok phuru bono nisongso babe, nisongso babe uanama singcha, khairokma singcha, belai sitra khe bono butharjakha, bono butharwi emon khe butharjakha, da bai kub rwkha, kub rwi yak kunjo tukra tukra khe tanjakha. Tini omo hai khe khwnakha, omo nukha, chwng jotono sai mankha, dukhu nangkha, chwng miya horo se bikhuk misil khaina muchungmani. Phiyaba commission ni raida onusare permission wngnai khaina nango hwnwi se chwng tabuk omo hai khe tini bikhuk misil khaio. Chwng abo tibro bwsai, ekdom tibro bwsai chwng abono ninda janogo. Omo hai khe kunu din rajniti khaina ta thangthwng, ang somogro rajyobasino tei joto rajnitik themrang thung tongnai rokno sana muchungo. Borok bwtharwi, sontras khaiwi, gundagiri khlaiwi, borokni bwkha joi khai manglak, borokni bwkhano pai manglak, abo bai rajnitik choliya. Rajnitik khaina thangkhe borokni bwkha paina nango. Omo hai khe rajnitik khaiwi, omo hai khe kun din bisi din lasting khaiya. Rajnitik khaina hwnkhe rajnitik bai mukabela khaidi. Omo hai khe buo togo, bwtharo toktharo sontras khlai, borokno bwtharwi toktharwi, omo hai khe khlaiwi, omo hai khe chini Tipra Mothani andolonno kunu dino mwthagwi manglak. Kunu dino mwthangna hinwi ta uansukdi. Karon chini abo dirgho dinni 72, 73 bosorni chini bwkhao thwi yorjak. Chini thansani omo hai khe thwi yornani bagwi hinwi bubagra chwngno sajak. Chwng thwibo waisa se thwinai. Thangbai, thangbai chwng bwswk tongnai. Jotono main, jotono moronsil, man is mortal hwnjago. Boni jagao no bubagra sao, tamo wansa, tamo thuruk.